Да Бога любой, да Отца. Цяжкія дні існуюць, і шмат злога ёсць між людзьмі. Божа, край наш, прашу, не пакінь, захавай ад няшчасця і граху. Хай прыйдзе да цябе Божае слова, хай сыдзе на цябе. Божая радасць увайдзе ў нашыя сэрцы. Да Бога любоў і дабрата, Хрыстова любоў, хай прыйдзе да цябе. Божае слова, хай сыдзе на цябе. Божая радасць увайдзе ў нашыя сэрцы. Да Бога любоў і дабрата, Хрыстова любоў. Блізка ёсць Бог, Чакай мяне, блізка ёсць Бог, жыцця святло. Блізка ёсць Бог, чакай Яго. Блізка ёсць Бог, жыцця святло. Блізка ёсць Бог, чакай святло. Блізка ёсць Бог, чакай Яго. Блізка ёсць Бог, жыцця святло. Дай духа, любові, любові, увайдзі ў жыццё маё. Дай духа, любові, любові, увайдзі ў жыццё маё. І буду я хваліць усім сэрцам Цябе. І буду я хваліць усім розумам Цябе. І буду хваліць душою Цябе, Госпадзе мой. Уладару Нябесны, праўда, Ты ўсюды прысутны і ўсё напаўняеш, сотварай жыцця. Прыйдзі і пасяліся ў нас, і ачысці нас ад усяго благога, і збаў добрыя душы нашы. Благаслаўлёнае Уладарства Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. У супакоі Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За супакой звышыні і збаўленне душ нашых, Госпаду памолімся. Усіх Госпаду. Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За гэтую святую Царкву і тых, што з вераю, пашанаю і страхам Божым уваходзяць у яе, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За святога Айца нашага, сусветнага біскупа Францішка, Папу Рымскага, дастойнага архіпастыра Леанарда, богалюбнага уладыку нашага архімандрыта Сяргея, пачэсных святароў, дыяканаў у Хрысце, усё духавенства і людзей, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За Богам сцеражоную краіну нашу Беларусь, за ўрад, належныя ўлады і войска, і ўвесь беларускі народ, за стойкасць веры і мужнасць у выпрабаваннях, і вернасць свайму народу ўсіх нас, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За добрае надвор'е і багаты ўраджай пладоў зямных, і за часы спакойныя, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За падарожнікаў па моры, зямлі і паветры, за нядужых, тых, што церпяць, за зняволеных, і збаўленне іх, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Каб нам выбавіцца ад усякага гневу, суму, недастатку, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Успамянуўшы найсвятую, усячыстую, найблагаслаўлёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу, і заўсёды Дзеву Марыю, і ўсіх святых, самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. Бо Табе належыцца ўсякая слава, пашана і пакланенне Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Благаславі, душа мая, Госпада, благаслаўлёны Ты, Госпадзе. Благаславі, душа мая, Госпада, і Святога. Благаславі, душа мая, Госпада, і не забывай усіх дабрадзействаў Яго. Ён ачышчае ўсе бясчынствы твае і аздараўляе ўсе немачы твае. Шчодры Бог і міласэрны, доўгацярплівы і багаты на ласку. Благаславі, душа мая, Госпада, і ўсё нутро маё, хай славіць імя святое Яго. Благаслаўлёны Ты, Госпадзе. Яшчэ ў супакоі Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў, сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Успамянуўшы найсвятую, усячыстую, найблагаслаўлёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу, і заўсёды Дзеву Марыю, і ўсіх святых, самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Амін. Хвалі, душа мая, Госпада, праз усё жыццё маё буду хваліць Госпада. Буду песнях славіць Бога майго, пакуль буду жыць. Слава Айцу і Святому Духу, дзеля нашага збаўлення захацеў прыняць цела. А Святое Богородицы, завсюди Девы Марии, и не зазнавши змены, стався человеком. Ты быў укрыжаваны, Хрысце Божа, смерцю знішчыўшы смерць, будучы адным са Святой Тройцы. Отцу и Святому. Яшчэ ў супакоі Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Успамянуўшы найсвятую, усячыстую, найблагаслаўлёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу, і заўсёды Дзеву Марыю, і ўсіх святых, самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддаймо. Табе, Госпадзе. Бо Ты добры і чалавекалюбны Бог, і Табе славу аддаём, Айцу і Сыну, і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. У валадарстве Тваім успомні нас, Госпадзе. Шчаслівыя ўбогія духам, бо іх ёсць валадарства нябеснае. Шчаслівыя тыя, што тужаць, бо яны суцешацца. Шчаслівыя ціхія, бо яны атрымаюць у спадчыну зямлю. Шчаслівыя тыя, што маюць голад і спрагу справядлівасці. Міласэрныя, бо яны зведаюць міласць. Шчаслівыя чыстыя сэрцам, бо яны ўбачаць Бога. Шчаслівыя міратворцы, бо яны будуць звацца сынамі Божымі. Шчаслівыя тыя, каго праследуюць за праўду, бо іх ёсць валадарства нябеснае. Шчаслівыя вы, няпраўду на вас дзеля мяне. Радуйцеся і цешцеся, бо ўзнагарода ваша ў небе вялікая. Мудрасць, устаньце. Прыйдзіце, паклонімся і прыпадзем да Хрыста, Сыне Божы, што ўваскрос з мёртвых, збаў нас, якія пяём Табе. Алілуя, Алілуя, Алілуя. Хай. Ён першынец з мёртвых, нас выбавіў з пякельнай бездані і дараваў свету багацце сваё, дзявоцтва захаваўшы на нараджэнні Тваім. Пасля смерці свету не пакінула Ты, Багародзіца, да жыцця пераставілася Ты, будучы маці жыцця, і малітвамі Тваімі выбаўляеш ад смерці душы нашыя. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу. Ты ўваскрос з магілы ўся добры, і нас вывеў з варотаў смерці. Адам сёння радуецца і цешыцца Ева, а з імі ўсе патрыярхі і прарокі. Няспынна славіць веліч боскай улады Тваёй. Цяпер векі незаменная, не пагардзі маленнямі грэшнікаў, але як добрая, спешна прыйдзі на падмогу нам, якія клічам Цябе даверліва. Пачуй хутка малітвы, адгукніся на просьбы, Багародзіца, надзейная заступніца тых, што шануюць Цябе. Бо Ты, святы Божа наш, і Табе славу аддаём, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Святы Божа, святы Божа, Амінь. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, жалься над намі. Святы, слава Айцу і Сыну і Святому Духу, несмяротны, жалься над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, жалься над намі. Будзьма уважлівыя, мір усім. І Твайму духу. Мудрасць. Пракімен, спявайце Богу нашаму, спявайце, спявайце Уладару нашаму, спявайце. Спявайце Богу нашаму, спявайце, спявайце Уладару нашаму, спявайце. Усе народы, пляскайце ў далоні, усклікніце Госпаду радасным голасам. Спявайце Богу нашаму, спявайце, спявайце Уладару нашаму, спявайце. Спявайце Богу нашаму, спявайце. Спявайце Уладару нашаму, спявайце. Мудрасць. Чытанне паслання апостала Паўла да Карынцянаў. Слухайма уважліва. Нагадваю вам, браты, Евангелле, якое я абвяшчаў вам, і якое вы прынялі, і ў якім трываеце, і праз якое таксама збавіцеся, калі цвёрда захаваеце тое слова, што я абвясціў вам, калі толькі не дарма паверылі. Бо спачатку я перадаў вам тое, што і сам прыняў, што Хрыстос памёр за нашы грахі, паводле Пісання, і што быў пахаваны і ўваскрос на трэці дзень паводле Пісання, і што з'явіўся Кефасу, а потым 12. Пасля з'явіўся больш, чым 500 братам адначасова, большасць з якіх жыве дагэтуль, а некаторыя памерлі. Потым з'явіўся Якубу, потым усім апосталам, пазней за ўсіх з'явіўся і мне, як неданошанаму плоду, бо я найменшы з апосталаў і не варты называцца апосталам, паколькі пераследаваў Касцёл Божы. Але з ласкі Божай я стаў тым, чым ёсць, і ласка Ягоная, дадзеная мне, не была дарэмнаю. Наадварот, я працаваў больш за ўсіх, ды і не я, а Божая, што са мною. Таму ці я, ці яны, так прапаведуем, так паверылі. Мір табе. Твайму духу, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. На Цябе, Госпадзе, спадзяюся, хай не пасаромеюся ніколі. Алілуя, алілуя, алілуя. Я сказаў, міласэрнасць створаная, каб трываць да веку, праўда ж Твая мае непахісную ў небе аснову. Алілуя, алілуя, алілуя. Мудрасць, устаньце, будзем слухаць Святое Евангелле. Мір усім. І Твайму духу. Чытанне Святога Евангелля паводле Мацвея. Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. Слухайма ўважліва. Які Настаўнік добры, што добрае зрабіць мне, каб мець жыццё вечнае? А ён сказаў яму: «Чаму ты называеш мяне добрым? Ніхто не добры, толькі адзін Бог. Калі ж хочаш увайсці ў жыццё, выконвай запаведзі». Кажа яму: «Якія?» Ісус сказаў: «Не забівай, не пралюбадзейнічай, не крадзь, не сведчы ілжыва, шануй бацьку і маці і любі бліжняга твайго як самога сябе». Кажа яму: «Усе Праўду кажу вам, што цяжка багатаму ўвайсці ў Царства Нябеснае. І яшчэ кажу вам, лягчэй вярблюду прайсці праз ігольнае вушка, чым багатаму ўвайсці ў Царства Божае». Пачуўшы гэта, вучні яго вельмі здзівіліся і сказалі: «Хто ж тады можа збавіцца?» А Ісус паглядзеў і сказаў ім: «Людзям гэта немагчыма, а Богу ўсё магчыма». Слава Табе, Госпадзе, слава. Слава навекі. Дарагія браты, сёстры, сябры, сёння мы перажываем нядзелю Уваскрасення нашага Госпада Ісуса Хрыста. Пакуль яе і таямнічага, можна было сказаць, дыялогу між Ісусам і нейкім багатым юнаком. Юнак прыходзіць да Госпада і кажа: «Настаўнік добры, што мне добрага зрабіць, каб здабыць жыццё вечнае?» І вось гэтае пытанне маладога чалавека, чаму ён яго задае? Мне здаецца, не таму, што ён хоча пачуць адказ Ісуса, але хутчэй ён хоча пачуць пахвалу з яго вуснаў. Ён звяртаецца да Ісуса так, выхаванню і пабожнасці робіць дастаткова, каб здабыць жыццё вечнае. І так разумею, што у поўны стакан не нальеш. І менавіта таму ён гэты стакан, якім з'яўляецца наш юнак, пераварочвае сваімі словамі, сваімі думкамі, скіраванымі да юнака. Можна было б назваць гэтыя словы, якія мы далей чуем, такой шокавай тэрапіяй для маладога чалавека. Навошта ён так робіць? Яго мэта, каб юнак адмовіўся ад сваёй самаўпэўненасці, замкнутасці на сваёй дабрадзейнасці, каб адышоў ад свайго эга на пэўную дыстанцыю, каб па-новаму паглядзець на сваё жыццё і на ўзаемаадносіны з Богам. І вось чаму Ісус ад гэты камплімент «настаўнік добры» і звяртае яго ўвагу, што ніхто не добры, як толькі Бог. А ў другой частцы свайго адказу Господ нагадвае: а калі хочаш увайсці ў жыццё, спаўняй прыказанні. Юнак ён ужо не так упэўнены, як раней, і пытаецца, якія. А трэба зазначыць, нагадаць, што ў тыя часы было сфармулявана больш 600 розных прыказанняў на падставе Святога Пісання, Старога Запавету. І таму ён удакладняе, якія. Ён Што новага? Чаму? Што новае дае ў сваім навучанні Ісус? З такіх вось думак яго самаўпэўнены ізноў жа адказ. Усё гэта я выконваю ад маленства свайго. Чаго ж мне яшчэ не хапае? І тут Ісус гаворыць нечаканыя зусім для яго словы. Калі хочаш быць дасканалым, ідзі, прадай тое, што маеш, і раздай убогім, і будзеш мець скарб на небе, і прыходзь, і ідзі за мной. Вось жа Ісус, ён, а так юнаку не так сэрца маладога чалавека з местам. Новым зместам. Ён пашырае яму перспектыву яго духоўных пошукаў. І юнак пачынае разумець, што праўдзівая пабожнасць не палягае на фармальным выкананні Божых прыказанняў. Калі Ісус прапануе яму прадаць усё, ён пачынае пераглядаць свае матывацыі, у тым ліку ён пачынае пераглядаць свае матывацыі, у тым ліку рэлігійныя. І разумее, што іх недастаткова, каб паводле закліку, паводле рады Ісуса. Магу дагадку, што Евангелие апісала нам толькі пачатак вось гэтага шляху, першыя крокі багатага юнака, што далей ён пасля разважання, пасля рэфлексіі зразумеў, што новай матывацыяй для яго з'яўляецца Ісус, сам Ісус. Дарагія сябры, сёння нам таксама варта задаць сабе пытанне, што кіруе маімі рэлігійнымі дзеяннямі, што кіруе маёй уласнай годнасцю, навошта я прыходжу да Бога, ці гэта то хачу упэўніцца, што са мной усё ў парадку, каб споўніць нейкі свой фармальны абавязак. Ці ўсё ж такі я шукаю больш глыбокай матывацыі, якая закладзена у взаемаадносінах з нашым Госпадам Ісусам Хрыстом. Амін. Скажем все разом, все души, все думки наши, скажем. Господи, змилуйся. Господи, всемогутный Боже, Отцом наших, молимся Тебе, нас и смилуйся. Господи, змилуйся. Милуйся над нами, Боже, по воде Твоей великой милосердности, молимся Тебе, пошуй нас и смилуйся. Господи, змилуйся, Господи, змилуйся, Господи, змилуйся. Яшчэ молимся за святого Отца нашего, сусветного біскупа Франтишка, Папу Римского, достойного архипастора Леонарда, боголюбного владыку нашего архимандрита Сергея, и всех у Христе брату наших. Господи, змилуйся, Господи, змилуйся, Господи, змилуйся. Еще молимся за Богом, стероженную краину нашу, Беларусь, за урад належную лады и войска, и увесь белорусский народ за стойкостью веры, мужностью в выпробованиях и верность своему народу всех нас. Господи, змилуйся, Господи, змилуйся, Господи, змилуйся. Еще молимся за братов наших, святаров, диаконов и монахов, и всех братов и сестр наших у Христе. Господи, змилуйся, Господи, змилуйся, Господи, змилуйся. Еще молимся за годных памяти засновальников этой святой церквы и за всіх ранее дошедших отцов и братов наших, які тут і на кожному іншому місці спочивають. Господи, змилуйся, Господи, змилуйся, Господи, змилуйся. Еще молимся за все человечество, якое терпит с причины поширения эпидемии, за всіх бездопоможных и разгубленных, за хворых, и за тых, кто отдан им служит, и так само за померлых. Господи, змилуйся, Господи, змилуйся, Господи, змилуйся. Всемогутный вечный Боже, глянь ласкаво на змученное человечество, якое шукает тебе порятунку, стримай. пашырэнне страшнай хваробы і смерці, каб зноў усе змаглі радавацца дарам Тваёй ласкі, молімся Табе, пачуй нас і змілуйся. Господи, змилуйся, Господи, змилуйся, Господи, змилуйся. Яшчэ молімся за нашу краіну Беларусь, каб Госпад даў свайго духа і спыніў варожасць, насилие, суцешыў усіх бездапаможных і разгубленых. Госпаду памолімся. Господи, змилуйся, Господи, змилуйся, Господи, змилуйся. Яшчэ молімся за дабрачынцаў гэтай святой царквы, за тых, што прыносяць дары, працуюць і спяваюць ёй, і за ўсіх тых прысутных людзей, якія чакаюць ад Цябе багацця Твайго змілавання. Господи, змилуйся, Господи, змилуйся, Господи, змилуйся. Бо Ты міласцівы і чалавекалюбны Бог, і Табе славу аддаём, Айцу і Сыну. Господи, змилуйся. Мы, будучы заўсёды пад аховаю Тваёй магутнай улады, Табе славу аддавалі, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Мы, што тайны сонца, мы, што тайны сонца, наставляем, наставляем Херувима и животворчай Троицы, и животворчай Троицы, Тройчы святую, Тройчы святую, песню пяём. Подложим, подложим теперь, подложим, подложим усе жыццёвыя, усе жыццёвыя клопаты. Святога Айца нашага, сусветнага біскупа Францішка, Папу Рымскага, дастойнага архіпастара Леанарда, богалюбнага ўладыку нашага архімандрыта Сяргея, пачэсных святароў, дыяканаў у Хрысце, усё духавенства Богам сцеражоную краіну нашу Беларусь, урад належнай улады, заснавальнікаў, дабрачынцаў гэтай святой царквы, вас і ўсіх прававерных хрысціянаў, хай успомніць Госпад Бог у сваім уладарстве на ўсе часы, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Каб нам прыняць уладара ўсіх, якога не бачна, не бачна, суправаджаюць анёльскія сілы. можам уваходзіць у яе, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Каб нам выбавіцца ад усякага гневу, суму, недастатку, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Драгацэннасці адзінароднага Сына Твайго, з якім благаслаўлёны Ты, Твой усёй святой добрай жыватворчай Дух, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Мір усім. І Твайму духу. Будзем любіць адзін аднаго, каб нам аднадушна вызнаваць. Айца і Сына, і Святога Духа, Тройцу адзінасутную і нераздзельную. Дзверы, дзверы мудрасці, будзьма ўважлівыя. Веру ў адзінага Бога Айца Усемагутнага, Творцу неба і зямлі, бачнага ўсяго і нябачнага, і ў адзінага Госпада Ісуса Хрыста, Сына Божага, адзінароднага, ад Айца народжанага перад усімі вякамі, святло ад святла, праўдзівага Бога ад праўдзівага Бога, народжанага, не створанага, адзінасутнага з Айцом, праз якога ўсё быць. Ён людзей і дзеля збаўлення зышоў з неба, прыняў цела ад Духа Святога і Марыі Дзевы і стаўся чалавекам, быў укрыжаваны за нас пры Понцкім Пілаце, цярпеў і быў пахаваны, і на трэці дзень уваскрос згодна з Пісаннямі, і ўзышоў на неба, і сядзіць па правай руцэ Айца, і зноў прыйдзе ў славе судзіць жывых і мёртвых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Госпада Жыватворчага, які ад Айца паходзіць, якому належыцца пакланенне і слава разам з Айцом і Сынам, які гаварыў праз прарокаў. У адну святую паўсутную. Амінь. Станем добра, станем са страхам, уважліва святое ахвяраванне ў міры прыносіць. Дар міру, ахвяру хвалы. Ласка Госпада нашага Ісуса Хрыста, любоў Бога Айца і супольнасць Святога Духа, хай будуць з усімі вамі. І з духам Тваім. Узнімем угору сэрцы нашы. Мы ўзнялі іх да Госпада. Падзякуем І Святому Духу, Тройцы адзінасутнай і нераздзельнай. Годна і справядліва Цябе ўсхваляць, Цябе благаслаўляць, Цябе славіць, Табе дзякаваць на кожным месцы Твайго валадарства. Бо Ты Бог невыказны, неспасцігальны, нябачны, недаступны, які заўсёды існуеш і застаешся той самы. Ты адзінародны Твой Сын і Дух Твой Святы. Ты прывёў нас з нябыту да быцця, і калі мы ўпалі, зноў падняў, не пераставаў рабіць усё, каб узвесці нас на неба і дараваць нам Тваё будучае валадарства. Дзеля гэтага дзякуем Табе і Твайму адзінароднаму Сыну і Духу Твайму Святому. Дзякуем за ўсе дабрадзействы, вядомыя і невядомыя, яўныя і тайныя, якімі Ты нас абдарыў. Дзякуем Табе за гэтую службу, якую Ты захацеў ласкава прыняць з нашых рук. Хоць перад Табой стаяць вялікія мноствы арханёлаў, безліч анёлаў, херувімы і серафімы, шасцікрылыя, шматлокія, якія, узняўшыся высока на крылах, пераможную песню пяюць, усклікаючы, прыпяваючы і кажучы: Святы, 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 поўныя хвалы Тваёй. Гасанна. Чалавекалюбны Уладару, і мы ўсклікаем, кажучы: Святы і ўсесвяты Ты, і адзінародны Твой Сын, і Дух Твой Святы. Святы і ўсесвяты Ты, і вялікая хвала Твая. Ты так палюбіў Твой свет, што Сына Твайго адзінароднага паслаў, каб кожны, хто верыць у Яго, не загінуў, але меў жыццё вечнае. Узяў хлеб у свае святыя, усячыстыя, безвінныя рукі і, аддаўшы падзяку, паблагаславіўшы, асвяціўшы, разламаўшы яго святым сваім вучням і апосталам, кажучы: Бярыце, ешце, гэта Цела Маё, што за вас ломіцца для адпушчэння грахоў. Амін. Таксама чашу пасля вячэры, кажучы: Пейце з яе ўсе, гэта Кроў Мая новага запавету, што за вас і за многіх праліваецца для адпушчэння грахоў. Амін. Мы ж, памятаючы гэты збавенны запавет і ўсё, што дзеля нас здарылася, крыж, пахаванне, уваскрасенне на трэці дзень, узыход на неба, сядзенне па правай руцэ, другое слаўнае прыйсце, прыносім Табе Твае ад Тваіх, дзеля ўсіх і за ўсё. Цябе хвалім, Цябе благаслаўляем, Табе дзякуем, Госпадзе, і молімся, і молімся, і молімся Табе, Божа наш, Божа наш. Асабліва за найсвятую, усячыстую, найблагаслаўлёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу і заўсёды Дзеву Марыю. Дастойна ёсць сапраўды называць шчасліваю Цябе, Багародзіцу, вечна благаслаўлёную і беззаганную, Маці Бога нашага, больш годную пашаны за херувімаў і без параўнання больш слаўную за серафімаў, што, захаваўшы дзявоцтва, радзіла Бога Слова, існую Багародзіцу, Цябе мы ўзвялічваем. І дай вуснымі. Амін. І хай будуць міласці вялікага Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста з усімі вамі. І з духам Тваім. Успомніўшы ўсіх святых яшчэ супакой Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За прынесеныя, асвячаныя, пачэсныя дары Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Каб чалавекалюбны Бог наш, прыняўшы іх на свой святы нябесны духоўны ахвярнік, як адмысловую духмянасць духоўную, паслаў нам узамен сваю боскую ласку і дар Святога Духа, памолімся. Госпадзе, змілуйся. Каб нам выбавіцца ад усякага гневу, суму, недастатку, Госпаду памолімся. Госпадзе, Ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Каб увесь гэты дзень быў дасканалы, святы, мірны, бязгрэшны, Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Анёла спакою, вернага настаўніка нашых, у Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. І адпушчэнне грахоў і правінаў, у Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Усяго, што добрае і карыснае для душ нашых і супакою для свету, Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Каб далейшы цяг жыцця нашага ў супакоі і пакаянні правесці, у Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Хрысціянскага канца жыцця нашага, бязбольнага, бездакорнага, спакойнага і добрага адказу на страшным судзе Хрыстовым просім. Богу аддайма. Табе, Госпадзе. І зрабі нас дастойнымі ўладару, з поўным даверам і без асуджэння смець звяртацца да Цябе, Бога Нябеснага, як да Айца, і казаць. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам грахі нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Бо Тваё ўладарства, і сіла, і слава Айца, і Сына, і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Мір усім. І Твайму духу. Галовы вашы Госпаду схіліце. Табе, Госпадзе. Глянь, Госпадзе, з нябёсаў на тых, што схілілі галовы свае перад Табою, бо яны не схілілі іх перад целам і крывёю, але перад Табою, усемагутным Богам. І вось прынесеныя тут дары ўсім пораўну раздай кожнаму паводле патрэбы. Будзь спадарожнікамі па моры, зямлі і ў паветры, аздараві хворых і лекару душ і целаў. Ласкаю, міласэрнасцю і чалавекалюбствам адзінароднага Сына Твайго, з якім благаслаўлёны Ты, Твой усесвяты, добры і жыватворчы Дух, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Божа, будзь спагадлівы мне грэшнаму, змілуйся нада мною. Божа, будзь спагадлівы мне грэшнаму, змілуйся нада мною. Божа, будзь спагадлівы мне грэшнаму, і змілуйся нада мною. Будзьма ўважныя, святыя рэчы для святых. Адзін святы, адзін Госпадзе. Амін. Хваліце Госпада з нябёсаў, хваліце Яго на вышынях. Алілуя, алілуя, алілуя. Я ў Госпадзе вызнаю, што Ты сапраўды Хрыстос, Сын Бога Жывога, што прыйшоў на свет збавіць грэшнікаў, сярод якіх я самы першы. Веру таксама, што гэта сапраўды Тваё святое Цела і пачэсная Кроў. Малюся Табе, жалься нада мною і даруй мне мае правіны вольныя і міжвольныя, якія я зрабіў словам і ўчынкам, свядома і несвядома. І дай мне без асуджэння прыняць Твае святыя тайны для адпушчэння грахоў і жыцця вечнага. Зрабі мяне сёння, Сыне Божы, удзельнікам Тваёй тайнай вячэры. Я не здраджу ворагам Твае тайны і не дам пацалунку, як Юда, але як разбойнік вызнаю Цябе. Успомні мяне, Госпадзе, ў аздараўленне душы і цела. Са страхам Божым, вераю і любоўю падыходзьце. Госпадзе. Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя. Пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, Дзіцятка. алілуя. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Збаў, Божа, людзей Тваіх і благаславі набытак Твой. Мы бачылі праўдзівае святло, прынялі Духа Нябеснага, знайшлі веру праўдзівую, пакланяемся нераздзельнай Тройцы, бо яна нас збавіла. Благаслаўлёны Бог наш. На ўсе часы, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Хай нашы вусны будуць поўныя хвалы Тваёй, Госпадзе, каб нам пяяць славу Тваю, бо Ты зрабіў. боятся Твоей справедливости. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Устаньце, атрымаўшы боскія, святыя, усечыстыя, несмяротныя, небесныя, жыватворчыя, страшныя Хрыстовыя тайны, дастойна падзякуем Госпаду. О Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. О Госпадзе, змілуйся. Папрасіўшы, каб гэты ўвесь дзень быў дасканалы, святы, мірны, бязгрэшны, самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. Бо Ты ёсць свячэнне наша, Табе славу аддаём, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Пойдзем з мірам. У імя Гасподняе. Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Госпадзе, які благаслаўляеш тых, што благаслаўляюць Цябе, асвячаеш тых, што ўскладаюць на Цябе надзею, збаў людзей Тваіх і благаславі набытак Твой. Захавай у цэласці, асвяці тых, што іх І мы Табе славу, падзяку і пакланенне аддаём Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Хай будзе імя Гасподняе, благаслаўлёнае цяпер і давеку. Хай будзе імя Гасподняе, благаслаўлёнае цяпер і давеку. Хай будзе імя Гасподняе, благаслаўлёнае цяпер і давеку. Благаславенне Гасподняе, хай будзе на вас ласкаю Яго і чалавекалюбствам на ўсе часы, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Слава Табе, Хрысце Божа, надзея наша, слава Табе. Айцу Цябе і вякоў. Амінь. Змілуйся, Госпадзе, Госпадзе, змілуйся. Ойча, благаславі. Хрыстос, праўдзівы Бог наш, які ўваскрос з мёртвых, малітвамі ўсячыстай сваёй Маці, малітвамі святых слаўных і годных пахвалы апосталаў між святымі айца нашага Яна Залатавуснага, арцыбіскупа Канстанцінопальскага, малітвамі святога Іазафата, арцыбіскупа Полацкага, малітвамі святых слаўных і роўных апосталаў, настаўнікаў славянскіх Кірыла і Мятода, між святымі айца нашага Кірыла, біскупа Тураўскага, святой нашай Ефрасінні Полацкай, святніцы і ўсіх святых заступнікаў народу, Чалавекалюбец. Амінь. Дарагія браты і сёстры, сябры, традыцыйна заспяваем «Магутны Божа», маючы намер ахапіць усю нашу краіну, усіх нашых блізкіх, сяброў, тых людзей, якія мы не ведаем, тых, якія пакутуюць, тых, якія баяцца у сувязі з сітуацыяй у нашай краіне. Будзем гэтым старажытным гімнам, можа не так старажытным, але вельмі важным для нас, беларусаў, маліцца за нашу краіну. Магутны Божа, Владар сусветаў, вялікі сонца і сэрц малых, над Імені Свае хвалы, дасць пору працы штодзённай шэрай, на лусту хлеба народных ран, павагу, сілу і веліч веры у нашу праўду, у прышласць дай, дай урадлівасць жытнёвым нівам, учынкам годнай, зрабі шчаслівай краіну нашу. Зрабі магутнай, зрабі шчаслівай краіну нашу і наш народ. Песню славы заспявайма, мучаніка выхваляйма. О, Язафаце, о, Язафаце, ты короне, Божа, слава Табе, Божа, слава Табе, Божа. Дзякую Табе, Госпадзе Божа мой, што Ты не адкінуў мяне грэшнага, але палічыў дастойным быць удзельнікам Тваёй святасці. Дзякую Табе, што Ты ўдастоіў мяне прыняць Твае святыя дары, але чалавекалюбны Уладару, што дзеля нас памёр і ўваскрос, і дараваў нам гэтыя страшныя жыватворчыя тайны, для дабра і асвячэння душ і цела. Дай, каб яны былі мне для аздараўлення душы і цела, для прагнання ўсялякага супраціўніка, для прасвятлення вачэй сэрцу майго, для супакою душэўных маіх сілаў, для веры непахіснай, для шчырай любові, для спаўнення мудрасці, для захавання Тваіх запаветаў, для павелічэння Тваёй боскай ласкі і для асягнення валадарства Твайго, каб я, захаваны святасці, памятны Тваёй ласкі, ужо не для сябе, жыццё ў надзеі да супакою, дзе безгучны голас святых, і пануе вечна радасць тых, што аглядаюць невыказную красу твару Твайго. Бо Ты сапраўднае жаданне, і невыказна радасць тых, што